Vibro en la frecuencia de la cortesía propia y más cortesía propia. Vibro en la frecuencia de la integridad propia y más integridad propia. Vibro en la frecuencia de la perseverancia propia y más perseverancia propia. Vibro en la frecuencia de la automanipulación propia y más automanipulación propia. Vibro en la frecuencia del espíritu indomable propio y más espíritu indomable propio. Vibro en la frecuencia de la cortesía propia y más cortesía propia. Vibro en la frecuencia de la integridad propia y más integridad propia. Vibro en la frecuencia de la perseverancia propia y más perseverancia propia. Vibro en la frecuencia de la automanipulación propia y más automanipulación propia. Vibro en la frecuencia del espíritu indomable propio y más espíritu indomable propio. Vibro en la frecuencia de la cortesía propia y más cortesía propia. Vibro en la frecuencia de la integridad propia y más integridad propia. Vibro en la frecuencia de la perseverancia propia y más perseverancia propia. Vibro en la frecuencia de la automanipulación propia y más automanipulación propia. Vibro en la frecuencia del espíritu indomable propio y más espíritu indomable propio. Vibro en la frecuencia de la cortesía propia y más cortesía propia. Vibro en la frecuencia de la integridad propia y más integridad propia. Vibro en la frecuencia de la perseverancia propia y más perseverancia propia. Vibro en la frecuencia de la automanipulación propia y más automanipulación propia. Vibro en la frecuencia del espíritu indomable propio y más espíritu indomable propio. Vibro en la frecuencia de la cortesía propia y más cortesía propia. Vibro en la frecuencia de la integridad propia y más integridad propia. Vibro en la frecuencia de la perseverancia propia y más perseverancia propia. Vibro en la frecuencia de la automanipulación propia y más automanipulación propia. Vibro en la frecuencia del espíritu indomable propio y más espíritu indomable propio. Vibro en la frecuencia de la cortesía propia y más cortesía propia. Vibro en la frecuencia de la integridad propia y más integridad propia. Vibro en la frecuencia de la perseverancia propia y más perseverancia propia. Vibro en la frecuencia de la automanipulación propia y más automanipulación propia. Vibro en la frecuencia del espíritu indomable propio y más espíritu indomable propio. Vibro en la frecuencia de la cortesía propia y más cortesía propia. Vibro en la frecuencia de la integridad propia y más integridad propia. Vibro en la frecuencia de la perseverancia propia y más perseverancia propia. Vibro en la frecuencia de la automanipulación propia y más automanipulación propia. Vibro en la frecuencia del espíritu indomable propio y más espíritu indomable propio. Vibro en la frecuencia de la cortesía propia y más cortesía propia. Vibro en la frecuencia de la integridad propia y más integridad propia. Vibro en la frecuencia de la perseverancia propia y más perseverancia propia. Vibro en la frecuencia de la automanipulación propia y más automanipulación propia. Vibro en la frecuencia del espíritu indomable propio y más espíritu indomable propio.